Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ahlihi ve sahbihi ecmain. Meşeyrek ezzaf hoşek uzah delal. Ser peygambere ümmeti, ser Resul-i Khuda, ser Habib-i Khuda, ser Nebi-i Khuda, nivîsan diye emêjwara bixwînin vêga înşaallah. Mezah bêriya te kiriye, kanî canê cana, kanî gula nava baxça, kanî dermanê dila. Mezah bêriya te kiriye, kanî serverê pêxembera, kanî Muhammed Mustafa, kanî heskiriye ardu asîmana. Mezah bêriya te kiriye, kanî qasidê Xuda, kanî şêrînê dila, kanî birazê Hamza. Mezah bêriya te kiriye, kanî roniya çava, kanî Resulê Xuda, kanî taca serê evliya û enbiya. Mezah bêriya te kiriye, kanî Şakirê celîl, kanî Nebiyê rahîm, kanî rahmete lil âlemîn. Mezah bêriya te kiriye, kanî Muhammedul emîn, kanî seyyidel evvelîn, kanî seyyidel âhirîn, kanî şefî'ul mahşer. Mezah bêriya te kiriye, kanî şivanê ümmetê, kanî rehberê milletê, kanî Habîbê Rabbê izzetê. Mezah bêriya te kiriye, kanî sakînê cennetê, kanî pêxemberê ümmetê, kanî Xwediyê şan û şefqetê. Mezah bêriya te kiriye, kanî Xwediyê hedîs û sünnetê, kanî êgojmara anî emrê Rabbê izzetê, kanî pêxemberê rahmetê. Mezah bêriya te kiriye, kanî Resulê ins û cin, kanî Xwediyê ahlaqê mezin, kanî Xwediyê tac û bayraqê. Mezah bêriya te kiriye, kanî Nebiyê Xuda, kanî kurê Amîne û Abdullah, kanî torunê Abdulmutalîb û Fatîma.